El Jardín Botánico representa prácticamente el gran pulmón de la ciudad de Santo Domingo. De hecho, hay especies que no hay en ningún otro lugar. Creo que debemos salvaguardar. Realmente, el Ministerio de Obras Públicas, que ellos no se atreven a finalmente salir a dar la información de que sí se va a tocar el Jardín Botánico, ni siquiera la parte frontal, que es la que se está especulando que se puede tocar. La avalancha que recibirían de medios de comunicación, de partidos políticos que ya se han pronunciado al respecto y de civiles sería demasiado grande. El Jardín Botánico se utiliza para un sinnúmero de actividades, talleres, festivales, sesiones de fotos, para simplemente relajarse, hacer un picnic, lo que usted quiera. Entonces tenemos que cortar una parte de algo que sí valoramos bastante, porque no se supo planear bien desde el principio, no se tomaron en cuenta estos factores para dar ese permiso de que se construyeran esos residenciales. Aquí ahí no hay lo que se llama planificación urbana. Y se nota. Aquí es como a lo loco, un pedacito de tierra y vamos a hacer tal cosa, hay otro aprobado.